Oui, oui, il y a 2 mois, la Chine a fait un don de 100 000 doses de vaccin de Sinopharm. Et donc, très bientôt, on fait encore 100 000 doses de dons. Et encore, à ce que je sais, la partie comorienne a commandé 200 000 doses de vaccin Sinopharm. Et ce sera bientôt arrivé. Merci, merci très bien. Merci. Inshallah, rabbi, inshallah, rabbi. Inshallah, rabbi, vous allez faire interview. Hein ? Merci bien. Merci. 照过了啊，有镜头啊。 Ahli Mashawir, bwana Ahli Mashawir, wahe raisi wahe daula, usiku wa leo raisi wahe daula halahiki balozi wahe ntsi ya Shini harumwa le daho la Beit Salam, rikandza ridjuwe madhumani ya mshindzi yaho mkontsi wafanya usiku wa leo. Balozi wahe ntsi ya Shini, nde yatsaha yalahikiwa ne raisi wahe daula. Hakubaliwa, hadja hakaupveha barua yahe raisi Mshini, yakauyereya ye raisi wahe daula yahatru. Harumwa ye barua iyo, ngapvo ye djitihadi ne hima ya utsaha mshirikiano baina ya Shini ne Komori, zijadidishihe, zike na nvuu, ziendelee harumwa faida yaheze ntsi zo mbili. Ye Shini watekeleza ukaya warudi uha mara ya saya, wasaidie Komori matsantso zikwi djana. Matsantso zidjoka udja tsi hari pvanu. Ngamdjo djiruhusu nambe ukaya ye ntsi yahatru, ye sirikali, raisi wahe daula, waka watsaha wahule mtsantso harumwa le shirika la Shini, ikao ngalifanyao matsantso ni wambao Sinopharm compagnie, pvafanyiwa commande, watsaha ye sirikali wahule matsantso zihwi madjana mayili, 200 000. Mapesa yapvehwa, ze taratibu zifanyiwa, ye Shini wakubali, wabalie, wasaidie omlao mitsantso iyo randzi Shini udja hunu. Apvo nge balozi haka udja eleze raisi ukaya e mtsantso wahulwa ne Komori Shini, mitsantso zihwi madjana mayili, ye Shini waishiliao ne le shirika, ye Shini warenge dhwamana ya ulipva mtsantso wo pvahiza harumwa mviyo wadjenuwa. Warudi ngwasaidiao ha bavuni ye sirikali ya Shini, mitsantso zikwi djana. Apvo nge balozi wa Shini haka udja tekeleze namna iyo, pvambwana mahadisi mendji yahusu mshirikiano na taratibu zidjao za uone namna mshirikiano baina ya Shini na Komori udjo ujadidishiha, mahadisi yao yendelea, unanya uhakikishiha, apvo nge lidjo la leo, lidjo la furaha, haukaya izo djitihadi zidjo zisaidie ye sirikali harimwa ze mbwana za uwana ne corona, ili owakomori wontsi pia washinde watsantshwa, hauka iyo nde taratibu iliyo apvaha harimwa ulemengu ya uwana ne corona. Apvo nge sisi ngaridjiferesheao si wakomori, ye sirikali, ye raisi wahe daula, ukaya omkubaliano wahatru no mwendeleo wahatru ne Shini, urudi ha mkubaliano wa wananya, wa msaidilano, wandru ikao, eka watsaha ndrongoo uzikubali, si hushiliana, si udjo uhadisi, pvatsina ukaya ngapvo mivurano, hau ngapvo tabu. Apvo nge si ntsi yahatru ngodjo djidjifereshe, uka ngasi ngoni mwa ze ntsi ikao ngizo usoni harimwa mtsantso, ngazendo mbio ile e population ntsi pia itsantshwa, ili wandru wadjo uredjei harimwa maesha kawaida, ha haraka, harimwa kawaida wa mwenshi, ikao si mwenshi na wakati. Ngodjo nswamihi iyo nde comité scientifique, ikao washuhulihanao ne matsantso, ngwadjo hantsi ze barnamij zahatru si ndo mwambiani, ze djitihadi zahe raisi wahe daula, wera ikubalia rike karibu naye rizambe, ukaya hena djitihadi ngefanyiwao, hena ndrazi ngeriwao, no ili wandru pia washinde watsantse. E alama, ndapvo pvaka utolwa mapesa ya Komori, yende yahule omtsantso uwo, pvahe Shini waona ukaya ngarifanyo djitihadi, warisaidia mtsantso wasa hama ndeli wazifanya handani. Yapvo nge hata mpaka yapvanu, ngapvo ikao ngahandzia za en direct harumwa Al Comores, randzi la hunu Beit Salam, mishia ye mshawiri wa habari za diplomasi wahe daula ya Komori, wahe raisi wahe daula, Docteur Amada, ambassadeur, ende na uonesa mahadisi baina yahe yafanyishiha baina yahe raisi wahe daula, nana e balozi wahe ntsi ya Chine hunu Komori, djumwa e risala ikao nde yapvehwa ni raisi wahe ntsi ya Chine, hosoni mwa e raisi mwananya wahe Komori Azali Assoumani, sha ika wadjibu e barua iyo ipvire hosoni mwahe balozi wa Komori ulio hunu Chine, hele suala lahe e mashantsho. Hata mpaka nda pvanu, rika pvadzima na Suleiman Ibrahim Zikoni, mwana Mafeswal, randzi nda hunu Komori ha faida yahe Al Comores.